Merhaba arkadaşlar. Ben Berkes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben kendi ses kaydı yapmaya göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ayarlara geliyorsunuz ve burada ses, webcam, logo, efektler ve seçenekler var. Biz sese tıklayacağız arkadaşlar. Burada kayıt sırasında ses kaydı yap var. Ona tıklıyorsunuz ve birinci aygıt olarak Microphonetic High Definition Audio'yu seçiyorsunuz. İkinci aygıt olarak da yine aynısını seçiyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.